Munisípiu Baucau iha suku 59, no husi númeru ne'e, suku Namanei seidauk asesu ba liña eletrisidade, no aldeia 20 resin seidauk asesu ba liña eletrisidade. Husi 59 ne'e, 58 ne'e ita asesu ona. Maibé ida, suku ida, suku Namanei ne'e mak sei prosesu ne'e la'o hela, nia faze konstrusaun liña eletrisidade la'o hela. Ita espera katak ita iha dezembru nia klaran hanesan ne'e, nia bele mós asesu ona. Entaun ita bele, suku ne'e ita bele asesu ona 100%. Entaun iha fali aldeias ne'e hamutuk, munisípiu Baucau ne'e hamutuk 271. Husi 271 ne'e, hela 20 e tal mak seidauk asesu. Maibé prosesu ne'e la'o hela. Konstrusaun ne'e la'o hela. Balu ita tama, ita fó tiha ona dadus para ita atu hatama ba iha prosesu tender. Ne'e konforme husi dadus sira ne'ebé tama. Ami só hatene ne'e, fato ne'e. Karik aldeia ne'ebé maka asesu ona ba liña eletrisidade? Suku, suku, sin, suku. Suku, se por ezemplu, hanesan iha Venilale, Venilale ne'e kuaze maioria asesu ona ne'e 100%, suku Venilale ne'e, postu Venilale ne'e 100% ona.